Oyente Nandi Boradio, live 99.9 FM. Y también nos televidente Nandi, nos TV Canal 24. Estamos de seguir nos también arriba, nos Facebook page. Un feliz mañana para vos y buen venido en el programa Tango está aquí de Brunch 29. Camino de buena mesa, nos donamos noticias, por confía en noticias con más dominada también. Den corranda que está acompañando esa parte mañana aquí más o claro. Lo que conozco yo antes de pedirnos un día de nuevo está resultado de sorteo de número bonero. Sorteo de número corso también nos tiene para vos. Para si no aquí vos check si vos por ganar algo. A mí te tiran de palm. Antes lo metí para poder en Brunch 29 también. Ah, y más que rato, no está pendiente también para nos invitados, no que me andi. Manera me acostuma, Brunch 29 de 10 de mañana para 10 de sor de merdía. Net promete el boletín principal de noticia de merdía. Prometo, turcos, no me va a donar a boquinar también. Prometo, turcos, el menú de Antriol Catering. Antriol Catering para Awe Charleston G3 de Uni, nami tirum vista. Awe Antriol Catering, nantin vaca stoba lomito con mushroom sauce, nantin también galinha a la paria, pork span style, galinha stoba y den special Antriol Catering, nantin colo stoba, awe antoku snake bonchi stoba, que me andi pasa, drop in. Na Antriol Catering, Colos Tobacos, Ney Bonches Tobacos, na Tintin Special. O vou apoiar na 717-8816. Esse aí tá no número de telefone para apoiar. E assim vou pedir 717-8816. Bang mesora para número em casa limita. Vai do nabo para o meu resultado de sorteio. Vega de número corso. Vou apoiar o WAC também, vou apoiar a pantalla. Passando aqui, vou mesmo por conhecer controlar o WAC. Se va a ganar algo, se va a ganar un chipi chipi, va a sobrar turta ayuda, con bolaga. Sorteo vega de número Corso Promé. Promé premio den cabez 6093 6093 6093. Promé premio en el sorteo vega de número Corso. De dos premios ayer en el Corso, a salir 1000 1000 1000 sale como el segundo premio en el sorteo Vega de Número Corso. Y el tercero último premio de Bomba sale 6307. 6307. 6307 como el último premio de Bomba en el sorteo Vega de Número Corso. Van mesora para el número que sale en Boneiro también. Para Boax y Bopora Gana. Ahora en Boneiro. Primeiro prêmio de cabeça na Boneiro era 3502. 3502. 35012. Primeiro prêmio. Segundo prêmio 6709. 6709. 6709. E terceiro prêmio de bom na Boneiro 9237. 9237. 9237. Como de tres premios en el sorteo, juega de número Boneiro. Pa bien, na Tures Nanka gana, es Nanka gana, pa bien, a poco no gana, hoy un día nuevo, pa vos seguir por vos suerte, comprando un número legal y consciente, y más importante, ta, pa vos comprar un número ahora que por, comprar un número ahora que por, ahora no por, antes pisa, mío laga para, que me andi compra según vos fuerza. E corrandan con los tintas, también que te acompañan, no sabe tanto. Extra y también vigilante. Extra también arriba su front page. Awe. Comerciante no tenga permiso para arma de candela. No obstante, amenazan de atraco. Es aquí lo que extra está sacando arriba su front page. Comerciante no tenga permiso para arma de candela. Naturalmente, más que rato. Si tiene tiempo, también no se lo va a pasar. Arriba el artículo aquí para nos vaya más detallado tocante Kiko es aquí tabay también. Bon vigilante también nos tiene amigo Kiko vigilante de bizarro arriba su front page arresto de Tata y Yu para caso de amenaza y maltrato. Nante bizarro que naran tabo tay team de arresto con 30 e casa aquí en el mal país onda a detener dos sospechosos arriba orden de fiscal tanto Tata y también Yu aquí da detener para caso de amenaza y maltrato. Nanta bisa kinaran tambe,
Riba petición de autoridad en local, alaga aresta un sospechoso en Holanda también. Pa ayer de hora nani merdie leiga corso y mesora. A presente de lande de un juez comisario para evaluar su detención. Pues, hace un detención también de un hombre que nara en Holanda y él queda trasladada para corso según con antes de riba front page de vigilante. Shonang, mita que reta bom momento também, já acaba Jesus, um minuto passado de hora de Jesus. Neste horário, Jesus aqui na den estúdio de Life FM. Bom momento para nos vai cumprir com nosso casa comercial. Ora com nosso back também, nos invitado na de Awe Tei. Anto Awe, de um programa aqui de Brunch 99, nos vai conversar também que é na de Courtyard Marriott Bonaire Dive Resort. Kunang nos vai papiar Awe. Anto mas girate sa ilo tayo ori despes de break. Ay meta yubilo tayo ori pa ku e entrevista aki. Bang kumplik un break rapido siya nang ora ko nung sa back manera ba gusto ma Bob Ranch 99. Já sabra de 10 horas para 10 horas e também já domingo 8 para 10 da noite vou sintonizar live no 29.9 FM com o programa Weekend Party com DJ Ali. Você topa? Ana, por Rádio Live 29.9 FM. Domingo de 5 para 8, não sei babo, leu aí de tempo o programa clássico 99 aqui na Life FM 99.9 é rádio 100% escuchar e gostar. Boneiro. Amita DJ Ash, invitando vos a tunen vos live no 29.9, de jaluna para jabiare, de 2 horas para 4 horas, de um espaço de vibe no 29 e também fever no 29, de 10 horas para 10 horas de noite, caminho da nossa cera e dia 1 do cubo e também riba jarasom, de 10 horas para 10 horas, fever talk show, caminho nosso tópico na caliente, al caso interessante. Tunen vos a de live no 29.9, duro! Si vos mira algo, llámanos Mesora.
Radio Live 99.9 FM, é Radio 100% escutar e gostar. A medida de 17, que é programação, 7 live, tudo de sábado, 6 para 8, e já domingo, 10 para 12. Join-nos em ambiente que vale som completo. Tentación especial para vos. Turcia web se noche de 8 para 10 con Harold Francis. 99 Temptations. What para no perder. Amo con Lucy Bela, Lassie Binha y Ami tocando bajo. Ambiente, como lá, que nossa onda, viu? É só um saludo, um segundo também para todos os piscadores aí. Faz isso! Dêem sintonia de live 99.9, como lá. Saludo para todos os piscadores, arriba da manga aí também. Crescendo na trabalho. Tantachela! Tantachela da Clavras vai ganhar? É combinação mexicano! Aqui na Bon Life 99.9! Breaking News, noticia cubo por confia, tana live 99. E radio, 100% escucha y gusta, 99.9 FM, live FM, por radio, por live. E caia domina, nos tinha caia domina, e caia domina, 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 domina. Sabra, de 10 horas para 10 horas e também já domingo 8 para 10 da noite vou sintonizar live 99.9 FM com o programa Weekend Party com DJ Ali. Você topa! De hora de Jesus nos back também, depois de break, de meu programa de Brunch 99. Net prometo nos vai também com nos invitados na Dijau e me tenho do nabo especial de Chacho's Restaurant. Especial de Chacho's Restaurant para a Jarason. A na Chacho's não tem especial de Sweet and Sour Barracuda.
pa solamente $7. Esa aquí por sali ku arroz funchi of batata que mendi na chacho saweden special nanting sweet and sour barracuda pa solamente $7. 717-0206 en el número de teléfono que vos podés llamar también y así vos pedido chachos restaurante riba calle Papa Cornes va aquí Camín de Lagún. Bon, manera que nos avisamos ahora de estudio junto con nosotros nos tienen también nos tienen en de Courtyard by Marriott nada cerca nos en estudio de con para sobra junto con Radio Live no 29.9 nos tienen algo grande también para anunciar de na Puebla de Bonaire desde mañana. Aymet, feliz mañana, papo. Danke para estar en estudio junto con nosotros y junto con nosotros en el Courtyard Marriott. Seguro, seguro. Un feliz mañana. Ahora me también de un otro estudio que me sentí como invitado. Me duché, torpa. Voy a invitado de un estudio de Miami. Me quería una buena menina, Michonou. Y también a Charlotte, nanta de Marriott, Courtyard Marriott. No estoy contento con nanta de estudio de con. Para sobre Marriott, ta Join, Radio Live 99. Para lo que te trata también, es transmisionan con nuestro B13 de diferentes partidos de fútbol de Mundial Rusia 2018. Entonces, en el estudio donde nos sabe, para nos la ganan todos promover también Kiko Marriott tiene de ofrecer en el pueblo de Bonaire, en su clientela y visitante en for de Corsau, for de Aruba y cualquier parte del mundo, pues Marriott también está anunciando y promocionando diferentes productos que nos durante de Mundial Rusia 2018 junto con Radio Live 99 Mission. Bon vini junto con nos. Danke, man, bon dia. Sí, Charlotte también. Bon vini junto con nos. Charlotte un cara nuevo. Mission no había más viable. Como dice Charlotte, sí, nuevo de estudios acá nos. Danke, nuevo. Hay una oportunidad y también a Dino. Ok, a mí lo que me llamas ahora, bon, contanos algo. Conta con Marriott. Bon, nos está bañando hopi, bon. Nos está bezig a ponendo hopi actividad nang hopi specials nang pa nosende nang local y sigur sigur ku e World Cup e FIFA tambe ku ta biniendo ku ta comenzando mayang nos tinkos nang great planea nos ta super entusias y nos ke ifita pueblo di Bonaire pa bin cerca nos pa so ta algo tremendo nos ting en store pa nang ma comprendemos nanting diferente televisión instala anto nasierto di nan sigur en nang ku bini por goza di mundial tambe paso vos nanting riba pantalla e canal nan di televisión ku ta pasa e mundial di Rusia. Correcto. Ahora aquí es invitado of visitante nan ku bin cerca nos nan por waka e partido nan tanto de nos restaurant como de nos ballroom. De nos ballroom nos tabaiti un pantalla super grande, camina nan po bin wak, tabaiti un super bon ambiente y tambe de nos restaurant. Ok, que me dentro dos nan po bin sinta wak diferente de partido nan. Correcto. Tasina si con otro tour día nos tabai pa sitting e ballroom, pero tour día si nan por ting acceso na e restaurant e BLT Burger camina nan por wak e partido. Que me nan po sinta lunch, nan po sinta come, nan po hasta breakfast, nan po dalan drinks y que da wak e partido nan di futbol na televisión. Correcto. Ese es top importante por sobra. Hay aquí dos que están en Rusia, también mayoría, hay que estar 8 horas de menta, 10 horas de menta y 2 horas de tarde. Correcto. Que no pueden breakfast, se acabó, disfrutar de partido, no pueden lunch, merdía o a qué partido. Es aquí, vos podés hacer un extracho con Marriott también brinda en el pueblo de Bonaire y vos tenés cliente. Correcto. O contá qué precio en la cámara. Va bien con Charlotte, vos tenés Charlotte Reservations. Sí, sí. ¿Me entiendes? Nos tenemos especialmente para el weekend aquí, que está día de tata. Ajá, weekend aquí está. Sí, el weekend que acaba. Que me tengo un regalo, Tino, vos me tengo un regalo. Seguro, ¿no? Vos estás welcome, sigue con nosotros. Sí, nos tenemos para el weekend aquí un especial que está $99 más impuesto. Ese está para un camber sea con un cama king of those cama queen, dos pa es un que está bien con su papi, o es un que está bien con su de familia, para bien disfrutar de nuestro hotel, está posible, dos está $99 solamente, y con impuesto incluido sale de exchange $5.45, dos me está aconsejar pueblo de Bonaire inter para tomar contacto con nosotros, en el número de teléfono 775-2222, por Pami, mi nombre es Charlotte Connor y gustosamente lo me hace por reservación, Pablo. Pero vos andas en reservación, caba, está dentro, pues, mi querida, es propaganda de todo pasando. Sí, dame, sí, caba, sí, que sí, me sí, Angel no, Luck. Ando, hobby, boré, action. Sí, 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 s
Sigur, sigur. Kamera está limitada, dus mi te echa consiga pa llama, más pronto que posible, pa bon no queda for. Que van, mami nan atende, nan por reservar pa invitar a papi nan, pa bai drumi na Marriott. Exacto. Pasa un weekend más chagazala. Sí, mas nem babisa ku, tax ku turcos denje, change 5 dólares. Change 5 dólares solamente, sí. Que 99 dólares pe camera, ku tax ku turcos, bisa change 5 dólares. Sí. Sì, Botimbo sì. A noci den Marriott, sì. Ma c'è casale, vado pago un Correcto. Weekend, già viernes, già domingo. Sì. E l'altro super casale, posso bopo breakfast, che posso andare a me, bopo lunch, bopo l'anda, da me che mucho, no? Sì. Se vado a bisa buche, buche che tocca da e già domingo e invece sali già domingo, da me è possibile, vuoi sali già lunedì, dove sta, e sta cominciando fuori già viernes, già sabato e già domingo, pa, e sono anche cucchi che era tocca. Ok. E il dia passa. Pa passa, e già famiglia. Domingo di dita, sì, da me è possibile, sì. Anto, se vado a bisa no, perché tocca un tarifa qui da sai. Non inclui, se è possibile, okay. E tarifa è solamente 45 dollari, ma se è imposto, no? Allora, se è incluito, se è per due adulti e due molti bambini, già due anni. Ok, è per quattro anni, con cui vai bene. Corretto, sì. Allora, noi desiderato ora si bitur dia di 7 ore per 10 ore, nel nostro ristorante, che è da nell'adilante di pool. Allora, già domingo è per ora verlente con già due ore. Allora, noi sta aggregando mas items nel menu, ampliare un po' bastante, così non può sentire relax, passa per me inta, disfrutare con la famiglia, disfrutare il nostro tremendo buffet. Ok, mi tengo bisogno anche Marriott, ho piena di attendere Marriott, tanto bisogno, ah no, è caro, è great, come ti bisogno, è price, non posso andare in camera, perché ho piena, non sa. Con 99 dollari, ho un camera, mi chiamano, non qualche camera, una Marriott, proprio. Disfrutare di abbastanza internet. Sì. Non in camera super moderno, sì. In abbastanza maniera anche un radio super sofisticato, con USB, con chi con tu cosa, una cabeza di camera. Sì, sì. E un smart TV, non lo vedo a vedere. Smart TV, in tutto cosa, anche e prezzi, abbastanza anche, dopo di vada da sempre, abbastanza un prezzo speciale per andare nel locale. Sì, in del locale sempre può disfrutare di un prezzo speciale. Se con noi, normalmente, è 25 dollari. Ok, che manco ainda, è un super buon prezzo. Che manco 25 dollari. Dollar per non sei nel locale mes. Corretto. E sei da después di weekend che tutto dita. Ora che cosa non sca. Portano spobira tambe. In un pacchetto di altro. In un pacchetto di altro co vi sa no. La nos ad un nos locale un extra che. Dus nos por bire in con costa me di altro. For alba durante temporale che di World Cup. Era ristorante. A era ristorante mi vai back se che mi sono posso BLT da mi sono da. Poi ha. Ainda mi no test e BLT burger e per ma te ne nanta papia DJ. Sì, no, mi tengo drop in, no? Sì, bo tingo drop sì. In. Okay. Eigenlijk pa dia di tata mens, e si mi kena anja di, okay. Pa dia di tata, no si un forage di barbecue, e ta di 10 du sor pa 3 sor, okay. Dus durante di evega di Brasil tambe, dus, e sa che ta tremendo, bini certo già domingo anki. Già domingo anki. Brasil ta unha tambe? Corretto. Che men di 10 du sor di merdia pa 3 sor, basani un barbecue? Specialmente per Father's Day. Ok, chi che ti costa? Chi con andare a dengi a popo d'un niapa? Sì, e ti costa solamente 35 dollari per okay. Persona, per mucha, e ti costa un po' di 10 dollari, ti costa 17,50, metà okay. Price. E den è barbecue anche, bot hanya nos differenti burgers, bot hanya ribs, bot hanya gallina, bot hanya differenti tipo di sides, desserts, dus è un barbecue toch ampio. E non stai lì ben con hambre, posso poter dire come in Parigia. Corretto, corretto. Che non tiene vergogna. No, no. Vieni cerca a noi, non sei un barbecue unlimited, ma come quanto che vuoi? Unlimited? Corretto, ma solamente 35 dollari. Dino, vuoi dare con chiave, ma pedi mi libro per cane. Mi ti speravo, Dino, hai mai, ma mi non tiene a trovare di specificare, da come sanno, pulpa e burger, Snang. Non ti vuoi che mi ti bando, parico, ma in cambio ti ho un problema. Già l'ho detto, da fare, no, mi si può. Mi si può cagare. E mi ti un correction, dopo non sei e BLT Forest di barbecue, riba dia di tata di 10 du sor pa 3 sor nos breakfast e dia e solamente ta che da aprite 10 sunor e dia iso yes te dia sunor ya ore sera po santa join me sor correcto e barbecue yes ok e te dai delek che me andi tu rende te invita bos nanda bai tinta ambe e price nan de bar sempre lo ta attractivo un da price pa dal un ma no no sin price nan attractivo pa e bar pa e ser bes nan tambe ora na mi sinta va ku e football cerca bos nan mundial nan po dal drinks
chill, tranquil. Chill. Anto corre con se e po' pochis po' bimba che den arco di nos barrum ta super cozy o po' po' anche dei ristoranti po' che disfruta di e piento fresco e bonita vista con nos tinta. Ando se da gratis, to? Bin si da den ballroom o anche vega, non ning nadi paga. No? Por nada. Por nada. Bobo compra poco i beve, dal bo drink, chill. Pin snacks na. Ok, interessante. Che mandi Marriott ta all out cu e Coppa Mondial Russia 2018. All out, non sa all out, sì. E attraverso di Live 99, ora con noi vi trasmetti, perché noi vi trasmetti via radio, nanda vi scuccia tu lo che vos nanti costantemente, e tu dia di nuovo nostri che da update una informazione. Invitando nam pa drop in a Marriott. Sì, ando mi che bisa e pueblo di Bonaire, da mi queda pendiente pa sono sta rifa premio nan fabuloso des. Na Marriott. Na Marriott. Na Marriott. Na Marriott. Oh, na mia, pa non chi può gana, ma te ne quenti può gana sta weekend stay ora cos bi recayente den final. Entre otro. Entre otro. Des vos anche da pendiente, sigur pa so. Sta na Marriott mo mester tapa e vega nan anche. Ok. La che nos gis ripeti il numero di telefono si neanche un reservation pa camber e weekend aki dia di tata che numero nan tingo llama pa reservation? Nan te llama 715-2222. 715-2222. Anto iori bo po reserva camber pa bo bai passa con bo famia. E bo po breakfast, lunch, bo po breakfast incluido in e pacchete bo ta... Pidi lo che bocca, tu sciorlati su team tape aiutavo e mi sono da metti. Non schiera gradissimo stanni per abbini, per dare un'informazione, anto tamagnan costa come sa, che man for di Gesù Nord di Menta, sì. Mondial Russia 2018, taran casali. Esatto. Exito. Ma la carta è la mia. Che non posso quando visa nada, però qua ti invo da simpatizzare. Ja, vossa, mi tinko, no, mi tinko pensei, na normalmente mi ta baita hopi elek, mi ta pa Holanda. Hei las. Nos acaia fodas, mi tinko, mi ta pensando a reina ku qua, qua ti mi ta bai supporte. Bopo join Argentina. Mi da pensé. Avo bandendo se che shorlet. Ah, mi siete che dove vai con Brasil? Brasil sì, del alma. Del alma, mi te queda che me andi bosandi sì, balia sambe sì. Anche. È sicuro? Ok. Danki na shorlet, danki na mijenu, con nostro conversa con oyente, nos tengo visa con Radio Live 99.9, entrante mañan Jesus no, nos te vai transmitir con via radio. Paso sei de lo que nos haya permitpe y me quiero agradecer también señor Sidney Martin. A intervenir, pues no se tomó contacto te hasta con Holanda, no se queda claro que es permitan necesario para nos poder transmitir el Mundial de Rusia 2018, pero vía de radio, vía de Bolife 99, me quiere vivir algo grande, para sobre todo estar en el trabajo, pues se llega a precis 8 horas de menta, 6 horas de menta, 2 horas de tarde, vos por escucha e transmisión na bodushi lenga papiamento. Anto pa boten de gol nan quante ve garanta ku turcos i den e transmission nan e Marriott to undu kunos como seguro un dia sponsor nan kuta algo upgrade ting mas na caminda tambe pa suya nos hay llamada non stingu gis bai se kanan ainda pero non sta tin tempo di llega a non stingu llega ser kanan pero e te vivir algo grande mi te quereta algo great pa boneiro pa sobra to riba trabou bobo disfrutar de mundial tambe pa bo scuche kita pasando con escortago cosni di wega nan kubo no por wak porta densi mamba sobota na trabou. Danki na Bosnang, danki na Marriott, yeah. Anto manebo visa kaba, den 2018 ki Marriott enka un tremendo gol. Tino danki, nos vei back pabo, mi te kere break, pabo sigi ku brunch 99. Danki, ai Marriott itami, danki na sene nandi kortiat Marriott, manera babi isa, nos vei kumpli ku un break. Ora ku nos vim back tambe, nos di mucho mas pabo di en programa ki di brunch 99. Sabra, de 10 horas para 10 horas y también ya domingo 8 para 10 de noche por sintonizar Live 99.9 FM o el programa Weekend Party con DJ Ali. ¡Hasta topa!
Ganhei vibe com o Jussi Lucy, tá? Ana, por Rádio Life 99.9 FM. Não posso duvidar tempo. E tá batata e leite. Conosco, amigo, junto. Pra celebrar e festejar. Com sonido de vitrola. Dia domingo de 5 para 8, não sei babo, leu aí de tempo o programa clássico 99, aqui na Life FM 99.9, é rádio 100% escuchar e gostar. Boneiro! Amita DJ Ash, invitando vos a tunen bo live no 29.9, de Jaluna pa Jabiare, de 2 horas pa 4 horas, nemo espaço de vibe no 29 e tambe fever no 29 de 10 horas pa 10 horas de noite, caminho nossa sera e dia junto cubo e tambe riba jara som, de 10 horas pa 10 horas, fever talk show, caminho nosso tópico na caliente, al caso interessante. Tunen bo radio live no 29.9, duro! Si vos mira algo, llámanos Mesora. Radio Live 99.9 FM, é rádio 100% escuchar e gostar. A minha DJ 7, que é programação 7 Live, todo dia sábado 6 para 8 e já domingo 10 para 12. Join nos de ambiente aqui para o som completo. Tentação especial para o Turcia Web, se não achar de 8 para 10 com Harold Francis. 99 Temptations, o ar para não perder. Amo, com a luz e vela, glace e vinha e ame tocar no baú. Ambiente, como lá, não se honra, viu? É só um saludo, um segundo também para todos os piscadores aí. Faz isso! Da sintonia de Life no 29.9, como lá? Saludo para todos os piscadores, arriba da manga aí também. Crescendo na trabalho. Tanto cera da clavra vai ganhar. É combinação mexicano aqui na Life 99.9.
Breaking News. Noticia Cubo por Confia. Tana Live 99. E radio 100% escucha y gusta. 99.9 FM. Live FM. O radio for life. E caia domina. Nos tinha caia domina. E caia domina. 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 Sabra, de 10 horas para 10 horas e também já domingo 8 para 10 da noite vou sintonizar live no 99.9 FM o programa Weekend Party com DJ Ali. Você topa? Ana, Borradio Live 99.9 FM. No puedo olvidar tiempo, que está matando el hecho. Con los amigos juntos para celebrar y festejar. Con sonido de fritrola. Un día domingo de 5 para 8. Não sei, babo, leu aí de tempo o programa clássico 99. Aqui na Live FM 99.9 é rádio 100% escuchar e gostar. Boneiro! Entende, são de um menino para mim que os dois nos tem também no estúdio principal de Boradio Live 99.9. Sonan de en parte final aquí también de Brunch no 29. Mi no por la laga y me by Toch. Pero sobre Toch, mi quiera papia tocante de Copa Mundial de Mundo Rusia 2018. Que va a ir a salir mañana y que va a transmitir en papiamento a través de Live no 29.9 FM. Y te quiere no soy gente que está también. Ta quien te va a formar parte de team de transmisión. Wega nan que te va a ir que tú recién. Ay, me mita kere e parti anche ta bo spiegami DJ non so niente nan. Bon, definitivamente maniera babisa non sto più contento con nos pora che da club nos po trasmetti via radio e cu nos sta na Boneiro che man nos sta che da Boneiro per nos pueblo di Boneiro e vai trasmetti bo Copa Mundial Russia 2018 attraverso di bo Live 99. Nos sto vedi un tremendo equipo sopra nos team tambe BC que de vez em quando lo baitei, naturalmente eu ia ganhando durante a hora não de trabalho, pero basta bisami caba etei, que me andi hora que há um chance, também pension, por ali eu ia aqui Brasil, né, aqui, basta, Brasil estava, como né, que me andi, vou por arte junto com nós no estúdio, tio se me ler também lo baitei, de vez em quando, te caminho de trabalho, permiti, e nós tínhamos também o Lian Prem Martin como comentarista, que me andi, nós temos dois comentaristas de Itália, maneira um tio semelhante com o hambre, com o sá de futebol. Nós temos o Rulian Pré-Martin, também sá de futebol, tá dirigir a equipe de futebol, que me andi, bota um comentário não ao caso de lo que não te mira e lo que está passando no terreno de Uega, a situação de Uega, a situação de time com não a buter no terreno de Uega. Coisa aqui de detalhe não importante, com nossa laga pesnango tá experto de engenho que nos há o PDG também e é narração tá na minha encargo, pero junto com Basílio também
e narración de Copa Mundial Rusia 2018. Mañana nos tiene promé juega. Está interesante, pero no sé por qué hora de transmisión tendrán que salir mañana. Y mañana está apertura también con el costa para estar en otro. No, mañana me quiere mitad de Jesús. Mitad de Jesús, cuarto para Jesús, nos está 30. Live for the studio en 99.9 mes. Entonces nos trae una alineación de dos equipos y preparar para juega en Casali. 13 en narración na nos duchi papiamento, cu comentario nan na papiamento, a través de Boradio Live 99 pa Pueblo de Boneiro. Então, mañana é partido mesta programado pa Jesunor, sorry, Jesunor de Meinta, Rússia, e equipo de CAS, pasota na e país Rússia, partido nanta, equipo de CAS, e seleção russiana de debutar mañana, contra de Saudi Arabia. Jesunor de Meinta, amanhã já vai estar partido só tem, é partido de apertura, é transmissão nos tine, papo, através de Live 99, onde com Marriott, então papo desfrutar de Jê, gosta de Jê, naturalmente, tem halftime também, nós também tem entrevista, não, certo, coisa que nós estamos preparando, João, para sobra, aunque portar brancha caia for, pero se você tem invitado, nós tem canal de halftime, para você aceita Live 99, nós tem improvisar, nós também com ideia, não, novo, Anto así ni el mundial taranca sali mes cos mi bobisa beori cu ya viernes 5 de juni tabait in tres partido ya viernes ta candela voral dos orja tardi mane ya viernes 5 de juni 8 di menta Egipto contra Uruguay ta tremendo partido paso Mohamed Salah den Egipto Anto Jayabanda botin Luis Suárez den Uruguay y otro nan bon partido de mundial después pa Jesunor de Meinta botin Morocco contra Irán ando después botin dos hor de merdilla Portugal contra de España que men aunque qué horario nan aquí como está escuchando deporte también te pasó den halftime ora ibitei e po papi algo de deporte te seite duchi pa no si yene buraco nan E poi abbiamo algo di deporte, cortico, ta. Quando non so se chi vai, posso. Ta un luna su mondiale che ta, comprende? Questa programmazione deve seguire normale ore. Corretto, però, secondo che ti permetti, ti diventa papia algo. Da me scorso, ma visto anche. Non lo vediamo da incominciamento, ma tiene partito una guida. Questo partito non va drasticamente. Corretto. Ora, Bossaka è rappresentante di cada gruppo, no? Posso botare in totale 8 gruppi. Gruppo A. B, C, D, E, F, G, H. Anto botin 3 vega pa dia, seguro den comisamento na que tin un viaje, como te vai hasta 4 vega pa dia. Pero, en todo caso, nos te vai transmitir prácticamente tour, por so sodeco 1 of 2 dinan, nos portando a transmitir, depende a trove, pero prácticamente da tour vega, pa te vai escucha. A través de Bolive FM 99.9, anto también se me debía saber hoy para ya viernes, mañana, ta Rusia, Egipto, Jesunor, de Meinta. Va a tener también que promover en África, ta by flight. No, mañana, sorry, Rusia, Saudi Arabia. Jesunor, de Meinta. Rusia, Saudi Arabia, Jesunor, de Meinta. En África, ta by flight, promover aquí tu argentino, ahí, man. Sí, tu re información en antes bien acerca de nos también. Ya viernes, mi que toque repetir hoy, ganamos en ando puntrando, mi aquí. Già viernes, 5 di giugno, Egipto, Uruguay, 8 ore di menta, mettete un ande ora, nandi nos, 10 ore di menta, Morocco contro Iran, dopo che abbiamo visto la nostra Facebook page Live 99, anto 2 ore già tardi, da candela, mañana già viernes, ora Portugal, Cristiano Ronaldo, topa equipo spagnolo, che deve vivere algo grande, e 2 vicini andando topo otro, mañana. Cuto dos horas ya tarde. Estadión, también puedo mirar el nombre de Estadión en Turco, en Rusia, para lo que te trate partido. Nan. Ya sabrá, 16 de junio, me tengo un mes hora, tino, 4 juegas, ¿no? Ya sabrá, 6 horas de menta, Francia, Australia. 12 horas de merdía, Perú contra Dinamarca. Es colonia peruana, también está pendiente de su selección aquí en Boneiro. Botín también, ya sabrá, 16 de junio, Argentina, Islandia, 9 horas de menta. Anto Botín, ya sabrá, 16 de junio, 3 horas de tarde, Croacia contra Nigeria. ¿Ok? Ese está para lo que te trata, ya sabrá. Y ya domingo,
já domingo 17 de junho. Bota bem a hora aí. É partido não. Jesus Norte Menta. Já domingo 17 de junho. Alemanha, México. Ok? Alemanha, México. Bota bem tinta também. 8 horas de menta. Costa Rica contra Sérvia. Ribe mesmo 17 de junho. Vou compreender? Anto, bota bem tinta. Brasil, Suíça, 2 horas de tarde. Já domingo agora. Que men, madunabo. Esse aí cava. Anto, botim também. Botim também. E partido maneira uma visa de Brasil à tarde, Besnanga Puntra. Brasil estão a 2 horas de tarde, dia 17 de junho, que já domingo. Brasil, Suíça, correto? 2 horas de tarde. Antoiori, Gessonor Botim, Alemanha, México. Gessonor, Alemanha, México. E 8 horas de menta, Costa Rica, Sérvia. Costa Rica, Sérvia. Que bem. Esse aí de 3 partidos não para já domingo. Mas nem vou estar aqui, não estou nem para você. Então assim, não sei vai, mas segundo cada dia que vai, não está do nabo, é fecha e é hora de é diferente partido. Não? Que me andi, bota na trabalho, onde que bota, vou porta tranquilo, vou por goza, de transmissão gol de 99.9, jogada, toque para toque, com time de BC, Chio Semeler e também o Lian Prea Martin. Um equipo completo para o botim op e vega para dia, então para varie, para duna, é o que o pueblo gusta, está disfrutar de seu Mundial de Rússia 2018. Que mandi, através de rádio, através de 99.9. Bom, essa é informação anda seguir direta, nós estamos seguindo busca, mais de informação, então nós temos visita também. Com notícia não está chegando também, não vou mesmo mirar aqui não, assim que é diretor técnico de Espanha, aqui rato, vou também para pedir, já? De um deporte internacional. 2 dias para o Mundial na Corecuné, não? Correto. Você sabe com a Corecuné também, não? Na Corecuné para uma notícia que não ganha também, DJ, que também virá diretor técnico de um... Real Madrid. Sim, Real Madrid. Ué, esse aí tem problema, não? Bota na víspera de um Mundial, tu ainda está concentrado para a equipe espanhol, para Espanha, que também é um dos favoritos na Congo Baibini. Anto de repente, 2 dias para o México Mundial, de repente, não está lec, passou da Real Madrid, está lec em notícia, que Lopetegui está no próximo diretor técnico depois do Mundial. Anto, o que passa? É presidente da Federação de Futebol Espanhol, disse, não, se está bem, está bem, depois do Mundial, anto, vou para o favor aqui. Anto, não corre com ele. Não corre com ele, anto, não nombra Fernando Hierro, como é diretor técnico para a Copa Mundial aqui, para Espanha. Que me dá meia hora depois que não acorde com ele, não há que pique seu bulto, não há que está back para a Rússia, mandei a Espanha, passou, está assim na forte Federação de Futebol atrás. Então, não digo que danke, mandei a Espanha meia hora, encargar Fernando Hierro, que é um ex-futbolista também de Espanha, para dirigir a seleção espanhola. Mita que é toque, não é uma decisão fácil, mas... É uma decisão também que por mais troba desarrollo de seleção espanhola para sobre Congo Baibinta Lopetegui a Soro para não classificar para o Mundial de Rússia 2018 até a classificar Espanha. E agora que Espanha tem que mostrar que não tinha tem o Mundial aqui sem Lopetegui, que é diretor técnico que atraca não tour e ruta rumbo para Rússia 2018. Interessante para baixar Kiko também sucede que a seleção espanhola aqui é ganha que turta profissional não está, mas um cambio na nível técnico porta sumamente peligroso e dañino para um desarrollo de uma seleção. Está costando que não que tem, não prometo um mundial como isso, mas a trove está costando que por passe. Que bem, sei que um dia notícia não também Mbappe a lesionar, mas não espera que pode recuperar rapidamente para sobra não mester de jeden em mundial aqui. Passou França, tem um bom equipo, pero se você começar a perder superstar por motivo de lesão, é porta peligroso para não. Mbappe lesionado em training, não essa que é meia hora para for. Lá que veio sossegar sua curva, o WAC, para staff médico, técnico, traco, né? Então,
para la porta clapa el Mundial de Rusia 2018 aquí. O viene de punta también, que te pasa con Mohamed Salah, nada donando su tratamiento, nada quiere que por una hasta fuerte de su primer partido, con Egipto, para sobre esta selección de Egipto, que me han, o sea, noticia, no está queda donando también comentario en Turcos de Mundial Rusia 2018 a través de Bolife FM 99.9. Queda pendiente, pues, Gerald también te va a joinos. Hay test también, ¿den? No son llegas a que ya ainda, hoy tarde no sé que ya, pero... Pero también hay turcos de Mundial Rusia 2018, ni radio de Mundial 2018. Pues sí, invitación a nuestro oyente en Andy Radio mañana, Live para mañana. Mitari, Jesús, cuarto para Jesús. Stele, pasó, bueno, soy yo, está de Stele Cava, pero preparado para den ambiente de fútbol, ¿no? Vos joinos también y que está nuestra drenta, queda de una información na nos oyente en el pueblo de Bonaire. Danke for the word, por tu bonita reacción en unos años. Danke nature están envolvidos. Vos me sa, nos tuve si es más great posible que comentario andan ve al caso a través de radio. Live FM 99.9. Net prometo que nos despedimos y botamos email, botamos una participación importante de parte de Vida Nova. Vida Nova también tiene verdad, mané botamos un tremendo ambiente ya viernes, otro mañana na Islander. Vida Nova te invita a tu participante nan, y tu pensionado nan de Vida Nova na gran celebración de 50 años Vida Nova na Islander. Esa guita de 6 horas de tarde para 9 horas de noche na Islander, de Encaya Grande, Cantiawe, na Islander, ya viernes, el 5 de junio de 6 horas de tarde para 9 horas de noche. Esta para participante nan y pensionado nan de Vida Nova celebrando 50 años de Vida Nova aquí en Bonaire nan debe celebrar con un cliente nan e pensionado nan de Vida Nova pero que participante nan también na Islander 6 horas de tarde para 9 horas de noche puede invitar de parte de Vida Nova no olvidar y besar que especialmente para pensionado nan de Vida Nova y para participante nan manebo día y nos tengo corda nan de bajepo se costa vivir a caliente manera de visa. Ay, me dangue. Un placer, Anto. Goza de Bo Mundial Rusia 2018, Cubo Radio. E Radio de Mundial 99.9. Ay, me da yubi, que nos conversamos con él también. Tiene parte final aquí de Bo Brunch 29. Net promé que nos clausura también para preparar para el boletín principal de noticias de merdía. Me tengo que acordar también. Riba Altagracia Grill Criollo. Comienza Altagracia Grill Criollo. Riba Calle Simón Bolívar. Esquina takeover de oficina de Dr. Herman Lane. Ahora Altagracia nantin pisca corra. Cabritos toba. Carcos toba. Vacas toba. Galinhas toba. Y sopi de carne. Ese es lo que tiene riba e menú ahora. De Altagracia Grill Criollo. Name de nabo también en número de teléfono. Como puede llamar para si vos pedido 780-6997. 780-6997 está el número de teléfono ahora. Como puede llamar ya si vos pedido na Altagracia Grill Criollo. Pisca corra, cabritos toba, carcos toba, vacas toba, galinhas toba y sopi de carne nanting awe riba nang menú. Shonang, de mi parte también está un placer que nos por acompañado de un programa aquí de Brunch 29 con nos invitado en Andy Awe vaya diferente información también de un programa aquí por mesa voy a invitar ahora para mañana mañana mitad de un cuarto para Jesús para vaya también transmisión de Copa Mundial 2018 Copa Mundial 2018 que promete partido mañana 10 horas a través de Live FM voy a llenar a Sean también na papiamento. Yo no se va a clausurar Brunch 29 preparando para el boletín principal de noticias de merdía. Danke.